أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. Dilandireni pamene tazanso ndi phunziro la number 6. Limeneli ndi phunziro lathu la number 6 chiyambireni kuphunzira tauhid aqida. Ndipo tisayiwale kuti tikufotokoza mapata atatu, zinthu zitatu zomwe zikufunikira kuti munthu aziziwe, zimene chisilamu cha munthu chikuchokera mu zinthu zitatu zimenezi. Ndiye mu phunziro lathu la number 5 tinali kulongosola za chisilamu. Chisilamu ndi gawo limodzi m'magawo a chipembedzo, mmene tikuyendera pa phata lachiwiri limene lili kuchidziwa chipembedzo cha chisilamu. Tinanena kuti kodi chisilamu ndi chiyani? Chisilamu ndi kuzipereka kwa Allah subhanahu wa ta'ala pomupanga iye kukhala wayekha mapemphero ake ndi kusogozedwa ndi iye pomutsatira malamulo ake ndi kupewa kumuphatikiza komanso zinthu zina za mtundu umenewu. Ndipo taona kuti chipembedzo cha chisilamu chili m'magawo atatu. Magawo ake ndi chisilamu, kuzipereka, komanso chikhulupiriro imani, komanso ubwino ihsani. Ndeno mmene tinalongosolera kuti gawo lina lililonse m'magawo atatu amenewa lili ndi nsichi zake kapena kuti nsanamira zake, zimene chinthu chimene chocho kuti chikhazikike chiyimikike bwinobwino chikuyenera kupezeka ndi nsanamira zimenezi zimene zikugwira chinthu chimenechi. Ndiye tinayamba ndi gawo loyamba. Gawo loyamba ndi chisilamu. Chisilamu ndiye tinalongosola kuti nsichi za chisilamu, pambuyo pochidziwa chisilamu kuti chisilamu ndi chani, tinalongosola kuti nsichi za chisilamu zilipo zisanu malinga ndi mmene Allah subhanahu wa ta'ala akunenera, komanso mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ananenera malinga ndi mmene tinalongosolera muja. Ndipo nsichi yoyamba ndi kuchitira umboni kuti palibe wina oyenera kumupembedza muchoonadi koma Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo kuti Muhammadi ndi mthenga wake wa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Nsichi yachiwiri kuyimika mapemphero kuswali. Nsichi yachitatu kupereka chopereka. Nsichi yachinayi ndi kusala mwezi wa Ramadhani. Kumabwera nsichi yachisanu kupita ku nyumba ya Allah yolemekezeka kukapanga mapemphero a haji kwa amene angakwanise kutero. Choncho tinaperekanso maumboni amene akuchokera mu Qur'ani komanso mahadithi olemekezeka kuyankhula kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallama. Choncho lero lino tatiye tione gawo lachiwiri la chisilamu, chikhulupiriro imani. Chikhulupiriro chili ndi nthambi 70 kuzanso mphamvu zitatu 73. Chikhulupiriro chili ndi nthambi zokwanira 73. Ndipo gawo la pamwamba kwambiri mu nthambi zimenezi ndi mawu onena kuti palibe wina oyenereka kumupembedza muchoonadi koma Allah subhanahu wa ta'ala yekha. Ndipo gawo limene lili lapansi lomalizira ndi kuchosa zoyipa munjira, kutanthauza kuti imani kukhala ndi chikhulupiriro choyambirira chenicheni chimene ukuyenera kukhulupirira chapamwamba chimene chilibe kuseri kwake kuchina chake, ndi kukhulupirira kuti palibe opembedzedwa muchoonadi kupatula Allah subhanahu wa ta'ala yekha, komanso kuti Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndi mthenga wake. Chabwino, ndiye chikhulupiriro chimene chikuti munthu aziwe kuti ameneyo ali ndi imani. Tikamati kuti uyo ndi wa imani, choyambirira chimakhala chimenechi. Chomalizira chenicheni kuti chaching'ono kwambiri chimene chimasonyeza kuti munthu amene ali ndi imani ndi kuchosa zoyipa zimene zikupezeka munjira. Ukamayenda kupeza kuti pena pake waona mwala wachinga munsewu, choncho kuuchosa kuyika pambali, kapena waona ka glasi kena kake kasokera munjira kutenga ukayika pambali, minga kuchosa zoyipa. Khaya pena pake pali chitose na akayipisirapo, basi kutenga ndi kuchosa kuponyera uko. Imeneyo imakhala imani, kuti munthu uja ali ndi imani, akukhulupirira ndithu mwa Mulungu subhanahu wa ta'ala kuti Mulungu samalola kuti wina wake azipasidwa mavuto ndi anthu ena. Ndiwe ngati waona mavuto aja uchose. Ndiye pali anthu ena amene amayika zimene zijazo m'malo mochosa, amatenga zimene zichendi kumaziyika munsewu muja kuti anthu obwera azipeza nazo mavuto. Imeneyo ndiye si imani ya, koma kumeneko ndi kuyipa kwa munthu, kuyipisisa. Sopanonso akupitiriza kunena kuti manyazi ndi nthambi imodzi mu nthambi za chikhulupiriro. Kukhalanso ndi manyazi, alhaya'u shu'batun min al-iman. Alhaya'u manyazi, kukhala ndi manyazi. Manyazi ake tikuwadziwa amene amakhala kuti munthu ameneyo ndi wa manyazi posachita zinthu zoyipa zimene Mulungu subhanahu wa ta'ala zimamukuyisa, zimene zili zonyasa mu chisilamu. Kumachita manyazi kuchita zinthu za haramu, osati kuchita zinthu za haramu ndi
kuzilengezesa kuti ine ndimapanga zakuti kapena kuchita zinthu za haramu ndikuzindikira kuti wachita zinthu za haramu komano osasintha, osabwerera, osabisala. Kubisala kwa munthu amene wachita zinthu zoyipa ndikuzisintha kuti zikhale zabwino kapena kubweretsa chinthu chabwino pamwamba pa chinthu choyipa chimene wachita. Amenewo ndiye manyazi amudini, amenewo kuchita manyazi kuti uoneke kuti wachita chinthu choyipa pochichosa chimene chijayo ndikubweretsa chinthu china. Komanso manyazi alipo ambirimbiri mu dini yathu. Sono nsanamira za chikhulupiriro, malinga ndi mmene tanenera ku nsanamira za Chisilamu, tanena nsanamira zisanu. Kodi nanga nsanamira za chikhulupiriro, nsanamira za imani zilipo zingati? Anthu ambiri pamene papa amasokoneza poona kuti nsichi za Chisilamu kapena kuti nsanamira za Chisilamu kapena kuti ntchalamira za Chisilamu zilipo zisanu, amatha kusokonezaso kuti ndiye kuti nsanamiraso za imani ziliponso zisanu. Ayi, nsanamira kapena kuti nsichi za imani zilipo 6, isanu ndi imodzi, zisanu ndi imodzi. Ndiyeso pano kuti tizidziwe, tisangosunga nambala, chifukwa kungosunga nambalayo ndiye kuti nzosavuta kusokoneza kuti ndiye kuti nsichi za Chisilamu zilipo zisanu, nsichi za imani ziliponso zisanu kapena 6. Kodi 6 imeneyi ndi ya Chisilamu kapena imani? Kodi imani kodi zimafunika kuziwa kuti kodi Chisilamu ndi chani, ndiye zimafunika so kuziwa kuti imani ndi chani, then zimafunika kuziwa kuti kodi kuti Chisilamu chikhazikike chimangike bwinobwino pali zinthu zingati, ndi zinthu zake ziti zofunika kuti munthu achite akhale nazo. Imani so chimozimozi kuti kodi imani imene kuti ikhazikike pofunika kuti munthu apange chani. Ndiye monga mmene taziwira kale zofunika kuti munthu achite kuti Chisilamu chake chikhazikike, umene uli kukhulupirira, kukhala kupanga shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna muhammadar rasulullah, komanso kuyimika mapemphero, kupereka chopereka, kusala mwezi wa Ramadhani, kupita ku haji. Izi ndi zinthu zimene zimayimika chipembedzo cha Chisilamu kuti munthu akhale Msilamu. Kungogweduka imodzi pamene papa ndiye kuti iwe Chisilamu chako chimakhala chapendapenda. Imani so chimozimozi, tili ndi zinthu zisanu ndi chimodzi, tili ndi zinthu zokwanira 6. Ukhulupirire mwa Allah subhanahu wa ta'ala ndi angelo ake ndi mabuku ake ndi atumiki ake, siku lachimalizo, komanso muyeso woyikidwa kuchitika zinthu zabwino ndi zoyipa, zonsezo nzochokera kwa Allah. Pamene patachula zinthu 6. Ukhulupirire mwa Allah, al-imanu billah, mwa angelo ake, wa malaikatihi, ndi mabuku ake, wa kutubihi, ndi atumiki ake, wa rusulihi, ndi siku lachimaliziro, wal yawmil akhiri, komanso muyeso woyikidwa, wal qadar, kuchitika zinthu zabwino, khairihi ndi zoyipa, wa sharrihi, zonsezo nzochokera kwa Allah, min Allahi ta'ala. Amanena kuti al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Kukhulupirira mwa Mulungu subhanahu wa ta'ala ndiye imani. Kukhulupirira mwa angelo kuti angelo alipo ndiye imani. Allah subhanahu wa ta'ala analenga angelo. Kukhulupirira mabuku ake, Allah subhanahu wa ta'ala anasisa mabuku kwa atumiki. Kukhulupirira atumiki amene anatumizidwa ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala, atumiki onse. Kukhulupirira siku lachimalizo kuti lilipo ndi zovuta komanso za mitendere yonse ya siku lomaliza. Kukhulupirira kuti china chilichonse chinayikidwa ndi muyeso wake, chabwino ndi choyipa chimachitika, zonsezo zimachitika kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zinthu zilipo 6 zimenezo, zonsezi zili ndi maumboni amene tiwachule insha Allah kusogoloko. Allah subhanahu wa ta'ala wanena za nsanamira 6 zimenezi mu surati al-Baqara aya 177. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Allah subhanahu wa ta'ala wachula apa nsanamira zokwana zisanu za imani. Ubwino suli potembenuzira nkhope zanu mbali ya kuvuma ndi kuzambwe popemphera swala, koma ubwino weniweni ndi wa omwe akhulupirira Allah, siku lomaliza, angelo, mabuku ndi aneneri. Ndipo tikaonesesa apa Allah subhanahu wa ta'ala wachula zinthu zokwanira zisanu. Kodi chinthu cha namba 6 chili kuti? Chinthu cha namba 6 chimenechi chachulidwa mu surati al-Qamar aya 49.
Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, ndithu ife tachilenga chinthu chilichonse ndi muyeso kapena kuti ndi kulingana ndi zolinga. Allah subhanahu wa ta'ala analenga china chilichonse ndi cholinga chake cha iye mmene akuziwira. Ndiye munthu wina aliyense akuyenera kukhulupirira cholinga cha Allah subhanahu wa ta'ala pomulenga wina aliyense, polenga china chilichonse, pochita china chilichonse. Allah subhanahu wa ta'ala anali ndi cholinga. Choncho apa tamaliza nsanamira kapena kuti nsichi zisanu ndi chimodzi zimene zikumanga imani. Imani tanena kuti ndi kukhulupirira mwa Mulungu subhanahu wa ta'ala, kukhulupirira mwa angelo, kukhulupirira mwa mabuku ake, kukhulupirira mwa atumiki, kukhulupirira siku lomaliza, komanso kukhulupirira muyeso wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuti chabwino ndi choyipa zimachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maumboni ake, umboni oyambirira ndi wonena kuti ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Umboni ubwino suli potembenuzira nkhope zanu mbali ya kuvuma kuzambwe popemphera swala, koma ubwino weniweni ndi omwe akhulupirira mwa Allah, tsiku lomaliza, angelo ndi mabuku ndi aneneri. Ndipo umboni wa muyeso imene ili nsichi yomaliza ndi inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, ndithu ife tachilenga chinthu chilichonse ndi muyeso kapena kuti kulingana ndi zolinga zomwe tachilengera chinthucho. Pamenepo tamaliza chigawo chachiwiri. Chigawo choyamba al-Islamu, tanena nsichi za Chisilamu zinalipo 5, ndipo chigawo chachiwiri ndi imani. Imani tanena nsichi za imani zokwanira 6. Awapa tikuwuzidwa kuti imani ili ndi magawo 73. Ndeno magawo amene 73, gawo limene lili la pamwamba kwambiri, limene lili pamwamba kwambiri, lofunikira kwambiri ndi la ilaha illa Allah. Gawo limene lili lomaliza, limene lili lapansi kwambiri, ndi kuchosa zoyipa munjira. Ndiye akunenanso kuti manyazinso ndi nthambi imodzi mu nthambi za chikhulupiriro. Nkumabweranso pano nsanamira zimene zikuyimika nthambi zonsezi za chikhulupirirozi. Chikhulupiriro chonsechi ichi kuti kodi chikhulupiriro chonsechi ichi kuti kodi chikuyimira ndi nsanamira zake ziti? Nsanamira zake ndi zimenezo: kukhulupirira mwa Allah, angelo, mabuku, atumiki, siku lomaliza, komanso al-qadaru khairi wa sharri min Allah, kuti chikonzero cha kuti muyeso woyikidwa kuchitika zinthu zabwino kapena zoyipa zonsezo zimachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kufikira gawo lina lachitatu limene tizakhale tikulongosola za ihsanu kapena kuti kuchita zinthu zabwino, basi ndikusiyeni m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala atipange kukhala omvesesa komanso olimbikira kuphunzira za aqida tauhidi, kuti tiziziwa umodzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, zimene zitazatipangise ife kukhala ntchito zathu kuwerengedwa siku la kiyama chifukwa cha kulongosoka kwa aqida yathu, kulongosoka kwa tauhidi yathu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.